Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко разамынд дӕтдзӕн Цӕгат Ирыстоны 100 азы юбилей бӕрӕг кӕныны цӕттӕгӕнӕн къамисӕн. Республикӕйы ӕнусон юбилей бӕрӕг кӕндзысты 2024 азы. Цӕттӕгӕнӕн комитеты сӕрдары хӕдивджытӕй та снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботаревы. Комитеты уӕнгтӕй снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, Уӕрӕсейы транспорты министры фыццаг хӕдивӕг Иннокентий Алафинов, нӕ бӕстӕйы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Юрий Гордеев, рухстауынады министры хӕдивӕг Андрей Николаев ӕмӕ ма ӕндӕрты. Ӕдӕппӕтӕй 22 бӕрнон кусӕджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин майы 2010 азы бафыста 2024 азы Цӕгат Ирыстоны 100 азы юбилей бӕрӕг кӕныны уынаффӕ. Президенты гранты фонды фӕрӕзтӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбафтыд ӕппӕты фылдӕр. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты хсӕн ахсы фыццаг бынат. Ӕркасты хатдзӕгтӕ сбӕрӕг кодтой бон раздӕр нӕ республикӕйы фараст ӕнӕкоммерцион организацийы сӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн паддзахадӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ райсдзысты дыууын дыууӕ ӕмӕ фарастдӕсӕм хай милуан сомы. Фонды координацион комитет хицӕнӕй фӕбӕрӕг кодта организацитӕ «Родовые башни», «Благодать», «Портал», «Аланика», «Искусство, наука и спорт», «Быть добру», «Алания», Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фонды хайад, национ спорты хуызтӕ, мас-рестлинг ӕмӕ культурӕйы федераци. Сӕ хъуыдытӕ иумӕйагӕй агайынц ӕхсӕнады алыхуызон къабӕзтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕтты социалон-психологон реабилитаци, экстремизмы ныхмӕ рухстауынадон куыст фӕсивӕды хсӕн, лыгъд адӕмы бинонтӕн ӕххуыс кӕнын, этнокультурон ӕхсӕнадон бӕстыхай саразын, национ ӕрмдӕсныйӕдтӕ раздахын, ахуырадон-культурон равдыстыты центр сырӕзын кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гранттӕн сӕ ӕппынкъаддӕры бӕрц у 500 000 соммӕ хӕстӕг. Ӕппӕты фылдӕр грант та у 6.5 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма программӕмӕ гӕсгӕ организацитӕ сӕхӕдӕг дӕр хи фӕрӕзтӕ хъуамӕ схардз кӕной. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонӕй ацы аз президенты грантты фондмӕ балӕвӕрдтой 29 проекты. Паддзахад дзы се ртыккаг хайӕн дӕтты ӕххуыс. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ 2012 азы президенты грант рамбулынмӕ ныридӕгӕн курдиат бадӕттӕн ис. Ахӕм фадат уыдзӕн ацы азы 25 ноябрмӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Ацы бон ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ном ӕрымысыдысты Хуссар Ирыстоны. Номарӕн мадзӕлттӕ цыдысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу Къостайы номыл преми. Хорзӕхджынгонд дзы чи рцыди, уый сбӕрӕг. Аккаг аргъ кӕмӕн скодтой ӕмӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Спайда кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ист кадртӕй. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Ирон адӕмы ирддӕр стъалы Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл сарӕзтой рӕсугъд бӕрӕгбон. Ӕрбамбырд сты республикӕйы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Къостамӕ уарзондзинад адӕмы зӕрдӕты ӕгӕрон у. Йе сфӕлдыстадӕй стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон адӕмы иудзинадмӕ. Йӕ ныстуантӕ ма абон дӕр иууылдӕр хъуыды кӕнынц. Къоста махӕн адӕймаг, кӕсы нӕ алчидӕр, алы адӕймаг дӕр, гыццылӕй стырмӕ, сылгоймагӕй нӕлгоймагӕй. Сӕрбӕрзонд стӕм Къостайӕн. Къоста адӕймаг кӕсы, йӕ сарт, йӕ поэзи балӕвар кодта йӕ адӕмӕн. Къоста йӕ ӕвидигӕ рӕнхъытӕ дзырдта рӕстдзинады тыххӕй. Адӕмы разӕнгард кодта кӕрӕдзийы уарзынмӕ. Мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд адӕмы сӕрыл тох кодта. Хицауады кусджытӕ стӕм, кӕнӕ ахуыргӕнджытӕ стӕм, чи цы бынаты кусы, уым ӕвӕццӕгӕн куыд куы архайӕм, Къоста куыд амыдта, афтӕ, уӕд мах бирӕ хуыздӕр сӕриккам. Уӕд махӕн бирӕ фадӕттӕ дӕр уаид. Уӕд махӕн нӕ къахсӕфтӕ фидардӕр уаиккой. Поэты юбилейы фӕдыл наукӕйы ӕмӕ сфӕлдыстадон къабазы кусджыты схорзӕхджын кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы премийӕ. Саккаг сӕ кӕнынц фондз номинацимӕ гӕсгӕ: литературӕ, публицистикӕ, ирон филологи, культурӕ ӕмӕ истори. Литературон преми балӕвар кодтой поэт Чехойты Ольгӕйӕн. Цы чингуытӕ ныффыста «Нӕ Иры зӕрин хур Къоста», «Дӕуыл хаст дӕн», «Ирон фӕндыр», Хетӕгкаты Къостайӕн йӕ райгуырды 160 азы бонмӕ. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ преми фӕнд кӕны республикӕйы скъола-интернатты сывӕллӕттӕн раттын. Мӕстӕуи куы фехъусой, зӕгъгӕ, абоны бӕрӕгбоны Къостайы премийӕ, уыдон дӕр хорзӕхджын ссыдысты, уӕд сын уый стыр цины ӕнкъарӕнтӕ ӕфтауджын ис сӕ ӕфхӕрд зӕрдӕтыл. Аивады къабазы кусджытӕй премийы лауреат сси адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы аивадон разамонӕг Уалыты Нинӕ. Схорзӕхджын ӕй кодтой музыкалон композици «Хӕхты-йы фӕдыл. Публицистикӕйы номинацийы преми саккаг кодтой сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ журнал «Фидиуӕг-ӕн. Къоста уыдис нывгӕнӕг дӕр, этнограф дӕр, публицист дӕр, ӕмӕ уый фӕрцы мӕ дунеон адӕм исынц премия. Ӕндӕр нӕ президент загъта иу ныхас, зӕгъгӕ, хицауады кусӕгӕй хуымӕтӕг адӕмы иу сӕ куыст кӕнӕ уый куы ххӕст кӕникком, уӕд бирӕ хуыздӕр сӕрикком. Ӕмӕ 100 хатты фылдӕр сӕрикком, уӕртӕ ма уыцы Ирон филологийы кусджытӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд профессор, филологон наукӕты доктор Джабиты Зарбег. Банымадтой йӕ йӕ чиныг «Ирон ӕвзаджы фразеологон дзырдуаты» тыххӕй. Историон наукӕты номинацийы преми балӕвар кодтой доцент Дзугайты Къостайӕн йӕ монографи «Понятие ӕмӕ окна возможностей-йы фӕдыл. Уыцы номинацимӕ Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат сси профессор Гаглойты Юрий. Наукӕйы къабазы сгуыхт кусӕг Къостайы номыл паддзахадон премийы дыууӕ хатты лауреатӕн Преми саккаг кодтой йӕ наукон куыстыты ӕмбырдгонд Нарты Иоланайы фӕдыл. Мӕн бафӕнддзӕни, фидӕны дӕр чи сосы премиятӕ хаусы тынг стимул суа нӕ интеллигенцийӕн, Хуыцау нӕм йӕ амонд радта. Конкурс аразынц поэты юбилейы кадӕн президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Преми у 350 мин сомы. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы преми райсыны номхыгъды уыдысты Хуссар Ирыстоны 14 наукон ӕмӕ сфӕлдыстадон къабӕзты минӕвӕрттӕ. Хуарцауты Алинӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан. Ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Севкавказ-Энергойы специалисттӕ аразынц иумӕйаг рейдтӕ. Сӕ сӕйраг хӕсы ацы хатт уыди бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты цы ирон хӕдзӕрттӕ ис, уыдон сбӕрӕг кӕнын. Иумӕйаг электрон тыхдӕттӕн хызтӕм иугонд кӕй сты, уый тыххӕй фарста, чи сын хъуамӕ фида, уыдонӕн уӕлдай ахсджиаг у. Фылдӕр хатт цӕрджыты дзыпп уый нӕ фӕамоны, Афтӕмӕй, дзуапп чи радта, ахӕмтӕ нӕй. Хъуыддагыл ныр райдыдтой архайын, фӕнд кӕнынц иугонд фӕткӕвӕрд саразын. Цавӕр у ӕмӕ цавӕр закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг ныридӕгӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Плиты Исайы номыл уынджы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уый цӕрджытӕй дыууӕйӕ рухсӕн нӕ фидынц. Хӕсты афтӕмӕй рӕзынц. Севкавказэнерго-йы кусджытӕ сӕ дзуапп бадомдтой. Иннӕ закъонхӕлд дӕр ам, кӕрты цы ирон хӕдзар ис, уый хуымӕтӕг рухсдӕттӕг хызтӕм кӕй баиу кодтой, уый. Домӕнтӕм гӕсгӕ раст нӕу, фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ныр дзуапп чи радта, уый нӕй. Уӕдӕ йын ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ дӕр фыст не рцыдысты. Хӕдзары цы электрон тыхӕй пайда кӕнынц, уымӕн хъуамӕ фидой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Кӕд иумӕйагӕй ахӕм уынаффӕ рахастой, уӕд. Ахӕм фӕткӕвӕрд нысангонд у, фӕлӕ цӕрджытӕй сӕ фылдӕр хай хатгай уымӕн дӕр фидын не сразы вӕййынц. Ахӕм уавӕр ис иннӕ хӕдзӕртты дӕр. Обществом действительно проводится работа. Мах ӕцӕгӕйдӕр кӕсӕм ӕнӕзакъонӕй бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны рухсы телты уавӕртӕм. Абонмӕ раиртӕстам бирӕ закъонхӕлдтытӕ. Фыццаджыдӕр, уыдоны ныхмӕ сарӕзтам басгӕрст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы бирӕ закъонхӕлдтытӕ ис. Ацы хъуыддагыл бакусыны тыххӕй ӕмӕ уавӕр хорзырдӕм аивынӕн Севкавказэнерго-йы специалисттӕ аразынц иумӕйаг рейдтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарстамӕ хъуамӕ сӕ хъус ӕрдарой куыд хӕдзары цӕрджытӕ, афтӕ разамынддӕттӕг компанитӕ дӕр. Севкавказэнерго-йы директоры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Быгъуылты Сосланы хъуыдымӕ гӕсгӕ алы ирон хӕдзарӕн дӕр хъуамӕ фыст ӕрцӕуа сӕрмагонд бардзырд. Хӕдзары цӕрджыты ӕмбырды та хъуамӕ снысан кӕной, дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Стӕй бынаты сифтонг кӕндзысты нысангонд рухсбарӕн. Афтӕ фӕнд кӕнынц Плиты Иссӕйы уынджы хӕдзары дӕр скӕнын. Закъонхалджыты ныхмӕ та ӕфхӕрд. Сегодняшняя цель нашего визита Нӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ мах раиртасӕм бирӕ закъонхӕлдтӕ. Ӕнӕбафиппайгӕ нӕу, ныртӕккӕ бирӕ адӕм сӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый. Уӕлдайдӕр та рухсӕн. Махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ хӕстӕ ӕмбӕлгӕ ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ фидой. Нӕ коммӕ чи нӕ кӕсы, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ивартӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст ивартӕ нӕ, Севкавказэнерго-йы специалисттӕн сӕ бон у пломбӕ сӕвӕрын, кӕнӕ та рухсы телтӕ алыг кӕнын. Фӕлӕ уымӕй размӕ электрон тыхдӕттӕг разамынды кусджытӕ хъуамӕ рагагъоммӕ цӕрджытӕм фехъусын кӕной, цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, сӕ хӕс куы нӕ бафидой, уӕд. Севкавказэнерго-йы кусджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уыдон архайынц юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Нӕ куыст райдайы уымӕй, ӕмӕ уал базонӕм хӕс чи дары, уыцы адӕмы. Дарддӕр та фенӕм, хӕдзармӕ цы барӕн хауы, уый. Уый фӕстӕ та сӕвӕрӕм пломбӕ. Пломбӕ вӕрӕм уый тыххӕй, цӕмӕй уый фӕстӕ закъонхӕлдтӕ ма рцӕуа. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты цы ирон хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны рухсы телтӕ кӕд ӕнӕзакъонӕй иумӕйаг хӕдзарадон электрон хызӕгтӕм баиу кодтой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц административон ивартӕ. Для отключения. Цӕрджытӕ пломбӕтӕм куы бавналой, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд. Хъӕудзӕн сӕ бафидын 10 000 сомы бӕрц ивар. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты фиддонтӕ хъуамӕ рагацау фыст уой, цӕмӕй хӕдзарады разамынды компани хӕсты бын ма фӕуа, уый тыххӕй та хъуамӕ иумӕйаг хъуыдымӕ ӕрцӕуой ӕмӕ ӕмгуыст кӕной. Къутӕрты Айдӕ Пелиты Сабинӕ Сораты Чермен Суанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ ракетон ӕфсӕдты 8000 ӕфсадгӕнӕгӕй фылдӕр бацархайдтой ахуырты. Ацыдысты 30 полигоны, сарӕзтой дзы ӕфсӕддон ӕхстытӕ, уӕларвмӕ суагътой электрон ракетӕтӕ. Ахӕм мадзал ацыд сӕ кӕронбӕттӕн фӕлварӕны размӕ. Ракетӕтӕй ӕхсджытӕ ӕмӕ артиллерийы кусджытӕ бакуыстой нырыккон зынгӕхсӕн хӕслӕвӕрдтыл мотоӕхсӕн ӕмӕ танкты хайӕдтимӕ. Ахуырты спайда кодтой ӕфсӕнвӕндаг эшелонтӕй. Ӕфсӕддон техникӕйы фылдӕр хай та акодта марш. Ахуырты кӕронбӕттӕны ракетон комплекс «Искандер», «Бал» ӕмӕ «Бастион»-ӕй реактивон системӕтӕ «Торнадо-Г», «Ураган» ӕмӕ гаубицӕтӕ «Акация», «Гвоздика»-йӕ акодтой ӕхстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй бакуыстой ӕфсӕддон техникӕйы 3000 иуӕджы Астраханы, Ростовы, Волгограды областы, Краснодары, Стъараполы крайты, Цӕгат Кавказы регионты ӕмӕ Хъырымы полигонты. Ныртӕккӕ стӕм артиллеристтӕн арӕзт полигоны. Нӕ командӕгӕнджыты амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ аразӕм ӕфсӕддон ӕхстытӕ. Абон реактивон артиллеристы сӕйраг хӕс уыд мӕнг знаджы ӕцӕг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй акъуырын. Ӕхстытӕ арӕзтам 10-ӕй 20 километры онг. Нӕ ахуыртӕ цыдысты куыд дӕлвӕзы, афтӕ хӕххон уавӕрты дӕр. Нӕ размӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтам иттӕг хорз. Ныр та уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстон банымадтой хуыздӕр регионыл сӕны продукци аразджыты хсӕн. Ӕдӕппӕтӕй регионтӕ сты фондзӕй. Фыццаг бынат дзы ахсы Кубань. Уӕрӕсейы тӕрхӕджыты ӕхсынц ацы продукци 44%. Дыккаг бынат саккаг кодтой Хъырымӕн, йӕ фӕстӕ Стъараполы край, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ленинграды область. Хуссар Ирыстон ӕрцыд зӕххӕнкъуыст, йӕ амплитудӕ ӕртӕ баллы. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта, тынгдӕр ӕй банкъардтой Ленингоры районы цӕрджытӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй зӕххӕнкъуыст фылдӕр бахъыгдардта Гуырдзыстоны, бӕлвырддӕр та йӕ цӕгатварсы Имеретийы. Уым зӕххӕнкъуысты амплитудӕ у 4 баллы. Уӕрӕсейы цӕрджыты фӕцӕрыны ӕмгъуыд статистикӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у 83 азы. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз йӕ нымӕц фӕфылдӕр, ссис аст мӕйы. Уыимӕ чи амард, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Фаронимӕ абаргӕйӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ иудӕсӕм хай проценты. Раздӕр профилон министр Вероника Скворцова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сылгоймӕгты фӕцӕрыны ӕмгъуыд фӕуӕлдӕр 78.5 азмӕ. Нӕлгоймӕгтӕн та 68.5 азы онг. Челӕхсаты Анисия фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы чемпионаты тхэквондойӕ. Спортивон мадзал ацыд Казаны, сси хуыздӕр 57 килограммы уӕзы онг. Хӕцыд цыппар тохы, кӕронбӕттӕн хъазты та фӕуӕлахиз Кисаран Халлаевыл Мӕскуыйы областӕй. Нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнӕджы ӕххуыс кӕнынц гӕртам райсынӕй. Куыд сбӕрӕг, афтӕ сылгоймаг иу райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕронбӕттӕн куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ райсыны тыххӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой ӕртӕ ахӕм цауы, сӕ иумӕйаг бӕрц 11 000 сомы. Ныридӕгӕн цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ, уголовон хъуыддаг раиртасыныл кусынц полицейӕгтӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм мӕй дыууын фӕндзӕм октябрмӕ Санкт-Петербургы ацӕудзысты Ирыстоны бонтӕ. Уый фӕлгӕты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ семӕ аивадон коллективтӕ афтӕмӕй абалц кӕндзысты кадджын мадзалмӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ ацӕудзысты историон парк «Россия моя история», зӕгъгӕ, Эрмитажы. Фестивалы фӕлгӕты байгом уыдзысты равдыстытӕ, баст уыдзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны ахастдзинӕдты фарстаимӕ. Национ уӕлӕдарӕс археологон рагон дзаумӕттӕ аласдзысты Санкт-Петербургмӕ. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн фӕзындзӕн фадат фенын ирон нывгӕнджыты куыстыты. Фестивалы дыккаг бон та архайдзӕн нӕ республикӕйы национ инструментты оркестр. Илон фӕндаг Кавказы дарддӕр аразынц Хурыхъӕу Малгобек Мӕздӕджы фӕндаг. Ацы хъуыддаг къухы бафтыд Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй йӕ дӕргъ 58 километры. Ныртӕккӕ фӕндаджы уаццагыл цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Камбилеевкӕйы сӕрмӕ аразынц ног хид, йӕ дӕргъ 38 метры. Гыццыл фалдӕр Цӕлыччы къанау ног кӕнынц, йӕ дӕргъ 18 метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ объекты цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй, уый тыххӕй бауагътой электрон тых. Проектмӕ гӕсгӕ фидӕны фӕндагыл фӕзындзӕн ӕртӕ ног хиды, 34 дондзӕуӕн хӕтӕлы, уыдонӕй 12 ныридӕгӕн ӕвӕрд сты. Фидӕны азы эксплуатацимӕ ратдзысты ӕртӕ хиды дӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг срӕвдз уыдзӕн фидӕны аз дыккаг ӕмбисы. Бехъаны балер кӕсаджы банымадтой нӕ бӕстӕйы ӕппӕты хуыздӕрыл. Бӕлвырддӕр та кӕсагдарӕн куыстуат Ирфисы цы кӕсаг дарынц, уый. Бехъаны цадты кӕсагдарыны куыст парахат кӕны. Ирфисы продукци фӕбӕрӕг кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон агропромышленнон равдыст «Золотая осень»-ы. Мадзал арӕзт цыд фарӕстӕм октябрӕй дыууадӕсӕммӕ. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ фӕллойы министрад куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ирон кӕсагдарджытӕн фыццаг хатт скодтой ахӕм стыр аргъ. Куыд рӕзы ацы къабаз ӕмӕ йын фидӕны цы уавӕр ис, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам кӕсагдарӕн куыстуат Ирфисы бындурывӕрӕг Гӕбуты Игоры. Дӕ изӕр хорз, Игорь. Дӕ изӕры хорзӕх. Фыццаджыдӕр ма нын радзур куыстуаты историйы тыххӕй. Цас кусут? Ну, дыууӕ азмӕ ввахс. Дыууӕ азы. Афтӕ зӕгъӕн ис. Йӕ хъуыды хъуыдыгондӕй рацыдис, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл фылдӕр дыууӕ азмӕ рдӕг. Афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ азмӕ рдӕг, может, гыццыл фылдӕр. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафӕндыд кӕсаг дарыны куыст кӕнын? Ну, ӕз ацы хабармӕ рагӕй хъавыдтӕн, кӕсаджы хабармӕ рагӕй хъавыдтӕн. Дарддӕр ма нӕм пълӕнтты ис осетинӕ дӕр, ахӕм кӕсаг дӕр. Фӕлӕ фарел гыццыл ӕнцондӕр уыдис, мах фадӕтты йе нцондӕр дарӕн у. Нӕ природӕ йӕм хӕстӕгдӕр у, нӕ ӕрдз уымӕн хуыздӕр конд у. Мӕ уый тыххӕй байдтам фарелӕй. Науи та нӕм ацы хабармӕ иу цыппар-фондз азы йӕм хъавыдтӕн ӕмӕ Уататы Зелим мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, Игорь, Бехъан дам уын фӕнды? Мӕ зон цӕуылнӕ фӕлӕ зӕгъын Бехъаны, уымӕ дам уӕдӕ байдайут ӕмӕ дам хицауадимӕ уый аныхас кодта ӕмӕ нын загътой, кӕд уын бантысдзӕнис, уӕд скӕнут. Ӕмӕ скодтам ӕмӕ дзы ахӕм афтӕ рауади. Ирон иу кӕсаджы хуызи нырма уал? О, нырма уал иу кӕсаджы хуыз. Ӕмӕ мӕнӕ равдыст Золотая осень-ы фыццаг хатт бацархайдтат? Фыццаг хатт, о. Уый къуыри размӕ нын загътой, мӕ дам, цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ директор мӕ бинойнаг у, мӕ уый ацыдис. Фӕлӕ ӕз ахъуыды кодтон, ӕмӕ мын ма мын ноджыдӕр бацамыдтой Хъуыбадты Алыксандр. Уый мын афтӕ зӕгъы, Игорь ӕгасӕй аласут. Мӕ уӕд машинӕйы сӕвӕрдтам кислородный кислородӕн бахӕццӕ кодтам ӕмӕ нылластам Мӕскуымӕ. Ӕртӕраны фӕндагыл аивтам дон. Ну, ис мын ӕрдхӕрдтӕ Воронежы дӕр, Ростовы дӕр. Мӕ-иу нӕ ныхмӕ рацыдысты, ӕнӕхъӕн военный операцийы хуызӕн рауади. Мӕ нӕ ныхмӕ рацыдысты мӕ иуӕй дон-иу баивтам ӕмӕ Мӕскуыйы баластам. И Казбек баныхас кодта уазиты, уый куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ нын рауадаид дзы сывӕрын ӕгас кӕсаг. Фӕлӕ уый баныхас кодта, къуыри размӕ баныхас кӕнын хъуыди. Мах нӕ рауади, баныхас кӕн, ничи ӕнхъӕл уыдис, нӕхӕдӕг ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, сон ныххӕццӕ уыдзӕни уый. Фӕлӕ ныххӕццӕ ис ӕмӕ... Ӕгасӕй, нӕ? О, ӕгасӕй. Мӕ Казбек баныхас кодта ӕмӕ йӕ уӕд сывӕрдтам. Ӕмӕ, ну, Афтӕ, афтӕ рауади. Уӕдӕ равдысты хатдзӕгтӕй дӕр разыйӕ куыд нӕ баззадаиккат? Ну, Ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Ӕртӕккӕ мӕхицӕй куы дзурон, что нӕу адджын кӕсаг у, хорз кӕсаг у, фӕлӕ фӕлӕ уыцы ӕнтыстдзинад ӕрцыдис бирӕ адӕмы руаджы. Ӕмӕ уым дӕр фӕкастысты, уым дӕр фӕкастысты, уырыссаг лӕппу дӕр фӕкастысты фӕндагыл. Уымӕн ӕмӕ ӕгас кӕсаг афтӕ нылласын афтӕ ӕнцон нӕу. Фӕндагыл дын куы нӕ уа бынӕттӕ ӕвгӕнынмӕ. Йӕ риу махӕй аластой сӕхӕдӕг адӕм. Ӕмӕ йӕ ӕз нӕ зыдтон, куыд ласгӕ, уый дӕр нӕ зыдтон. Фӕлӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй нӕ министерство дӕр хорз сӕхи равдисой, стӕй ну, фӕндыди нӕ, цӕмӕй нӕ ну, дзӕбӕх нын рауайа уыйас хабар. Афтӕ скодтам. Ӕмӕ ӕр ӕцӕгӕйдӕр ахӕм хӕрзхъӕд кӕсаг у, цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕтӕй уӕ кӕсаг? Мӕнӕ уӕ хонын рацӕут иу бон ӕмӕ дзы скӕндзыстӕм. Нӕ йӕ зонын, хорз кӕсаг у, адджын кӕсаг у. Уыцы доны ис тынг бирӕ ирон ныхас нӕ зонын, планктон кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ иомӕ гӕсгӕ... Кӕсаг цы хӕры, уый, нӕ? О, йӕ мӕнӕ природӕй цы хӕры, цы хорздзинӕдтӕ дзы тынг бирӕ ис. Мӕнӕ утъырнытӕ, утъырны дзы тынг бирӕ вообще дӕр. Озер йӕхӕдӕг афтӕ конд у, стӕй дзы иннӕ кӕсаджы мӕлок дӕр ис, ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ в основном мӕнӕ ёсы утъырны кӕй хонынц. Хорз уавӕртӕ сын афтӕ зӕгъӕн ис нӕ рӕзынӕн. Мӕ не просто хорз уавӕртӕ, фӕлӕ иннӕ уавӕр дӕр ӕвзӕрдӕр не сты. Стӕй нӕуый дӕр Ирыстоны кӕсаг нӕуый дӕр хъуыстгонд у. Йӕ афтӕ зӕгъӕн нӕ исто, мӕнӕ иннӕ Бехъаны кӕсаг. Иннӕ кӕсаг дӕр хорз кӕсӕгтӕ сты. Мӕскуыйы йӕ уже бамбӕрстой, что ирон кӕсаг, ирӕй ласт кӕсаг, уый хорз кӕсаг у. Ӕмӕ Мӕскуыйы равдысты цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ аргъ кодтой? Дыууӕ боны сӕм фӕкастысты. Иу хатт ахастой, иннӕ хатт ахастой. Уым ахӕм дӕр дзы уыдис худӕг хабар. Иу лӕг дзы бадтис, ӕмӕ дам, ӕмӕ дам, ӕртӕ чидӕр ын афтӕ зӕгъы, афтӕ хынджылӕдон дам, мӕнӕ уӕ конкуренттӕ сты, зӕгъы, уырыссаг лӕг. Ма афтӕ зӕгъы, мӕнӕн дам Осетийы конкуренттӕ нӕй, уыдон дам цы акӕндзысты. Мӕнмӕ дам иунӕгӕй ис 9000 тоны ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр, дам, уыйбӕрц нӕй, зӕгъы. Мӕ ӕз ницы загътон, ӕз зӕронд лӕг уже 50 лет кусы уыцы куысты. Мӕ ӕз йемӕ спор кӕндзынӕн. Фӕлӕ фӕстаг изӕр мын салам дӕр нӕ радта. Ке базыдтам, Едал Ирыстон райстой. Ахӕм момент дӕр дзы уыди. Йе цы зын куыстой, ӕз ӕй нӕ зонын, фӕлӕ, дам, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы фысгӕ дӕр скодтой, стӕй сын цыдӕр экспертизӕтӕ кодтой. Ну, ахӕм бӕстон бацыдысты. Ӕмӕ ӕгас Уӕрӕсейыл айхъуыст уӕ кӕсаджы ном. Цы, цы дӕтты уыцы кадджын ном уӕ куыстуатӕн? Раст зӕгъгӕйӕ, йӕ Бехъанӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй уыцы цад мах ма бахъыгдарӕм, уый тыххӕй дзы 6% фылдӕрмӕ вналӕн нӕй йӕ территоримӕ. Ома, мӕнмӕ цы, мӕнӕн дзы мӕ бон цы бауаз кӕнын, уый уыдзӕнис где-то 200-250 тонн, уымӕй фылдӕр дзы нӕ рауайдзӕнис. Мӕ лично мӕнӕн уый уымӕ особо ницы дӕтты. Мӕнӕн мӕ кӕсаг нӕуи дӕр хорз цӕуы. Даже дзы бывает, ну, вӕййы афтӕ мӕ дзы нӕ фӕфаг кӕны. Ӕнӕуый та уый Ирыстонӕн у хорз. Уымӕн ӕмӕ йӕ адӕмӕй не мбарынц, что Ирыстоны кӕсаг фыццаг бынат райста, уый Бехъант кӕсаг райста, уый Ирфис нӕ райста, уый Ирыстоны райста. Уый у ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Мӕ Ирыстонӕн та уый уже, конечно, уый уже, уый уже ӕнтыстдзинад. О, ӕнтыстдзинад. Бамбӕрстой, что хорз кӕсаг Ирыстоны. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ма Уӕрӕсейы дӕр фылдӕр ӕлхӕнджытӕ фӕзындзӕн ирыстойнаг кӕсагӕн. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уӕ куыстуат хъавут рапарахат кӕнынмӕ. Ис дзы гӕнӕнтӕ, фадӕттӕ? Бехъаны тынг нӕ рапарахат кӕндзынӕ, цӕмӕй ма бахъыгдарӕм уыцы диссаджы цад уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕндӕр бынӕттӕ ма ис, ӕндӕр площадкӕтӕ скӕнӕн ис, кӕм ис кусӕн. Ӕмӕ кӕндзыстӕм Хуыцауы фӕндӕй. Хуыцауы фӕндӕй кӕндзыстӕм. Ӕмӕ Ерода, уӕ продукци кӕдӕм уӕй кӕнут? Ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы ӕви? Ныртӕккӕ уал ис нӕ республикӕйы хылфмӕ уӕй кӕнын. Мӕскуы мын аластой, кусын куы байдыдтам, уӕд мын Мӕскуы аластой иу где-то 50 тонн. Фӕлӕ йӕ куы бамбӕрстон, что нӕхиуӕттӕн нӕ фаг кӕны, уӕд Мӕскуыйы гыццыл рурӕдтон, мӕ уал ӕртӕккӕ кусын нӕхи Ирыстонмӕ. Фӕлӕ куы зӕгъын нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ базыдтой, айхъуыстис ӕмӕ йӕм фылдӕрӕй фылдӕр цӕуынц, фӕлӕ ӕрмӕ нӕ тӕккӕ фӕфылдӕр кӕндзыстӕм нӕ куыдӕй зӕгъон, нӕ возможносттӕ фӕфылдӕр кӕндзыстӕм. Фадӕттӕ, нӕ? Ӕмӕ Ирода ӕмткӕй райсгӕйӕ куы дзурӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны. Хорз фадӕттӕ ис кӕсагдарынӕн? Тынг хорз, тынг хорз фадӕттӕ. Дон дзы уыйбӕрц нӕй, уыцы уырыссаг лӕг куыд загъта, афтӕ уыйбӕрц дзы нӕй, фӕлӕ фадӕттӕ дзы ис йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Йӕ уым 4 азы цы кӕсаг рӕзы, уый махмӕ рӕзы афӕдзы ӕрдӕгмӕ. Уӕдӕ пайдаджын къабаз у, зӕгъгӕ, йӕ схонӕн ис? Ис, о, зӕгъӕн ис, то Хуыцауӕй лӕвӕрд, уый у хорз, хорз хабар. Хорз, уӕдӕ ма ахӕм фарста, цы хъуаг ӕййафы уӕ куыстуат? Цыбырӕй сдзырдтай уый тыххӕй дӕр, фӕлӕ гыццыл бӕлвырддӕрӕй, стӕй уӕм цы фӕндтӕй дарддӕр? Ницы у мӕ бон зӕгъын хъуагы тыххӕй. Ӕххуыс нын кӕнынц, мӕнӕ мӕ фӕнды Уазиты Казбегӕн бузныг зӕгъын, уый нын тынг ӕххуыс кӕны, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый стӕй хицауад дӕр сӕхӕдӕг загътой, скӕнӕд, гайты ма сӕ бон у, гайты ма сӕ фӕнды. Ер ма нын дарддӕр цы, ну, как бы ницы у мӕ бон рахъаст кӕнын ницӕмӕй. Архайдзыстут дарддӕр. О, Хуыцауы фӕнды, Хуыцауы фӕнды. Уымӕ уӕдӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд кӕсагдарӕн куыстуат Ирфисы бындурӕвӕрӕг Гӕбуты Игорь. Ныхас кодтам Бехъаны кӕсӕгтӕ Уӕрӕсейы ӕппӕты хуыздӕртыл кӕй банымадтой, стӕй кӕсагдарынӕн нӕ республикӕйы цавӕр фадӕттӕ ис, уый тыххӕй. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон, бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!